What a day, glorious day that will be. There'll be no sorrow there, no more burdens to bear, no more sickness, no pain, no more parting over there, and forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day that will be. What a day that will be, when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. Noda iotioti ni sere. Oh Lord my God, when I sara na nomuni yaco sara mai ena bogi nikua. Ka vaka kina vei kemuni na wekai keimami, ni sema ka vakarorogo tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo ena bogi edaidai. Nomuni dau ni veiqaravi ena yakavi saka nikua, Siromi Nawa, kau gadreva meu kidavaki kemuni ena ikava ni bogi ena noda ulutaga levu me vaka na siga i Noa. Vinaka vakalevu na nomuni solia nomuni gauna me rawa ni da mai tikitiki ni soqoni ena bogi nikua. Daumaka ni da na taura na gauna vinaka oqo ni da na kidavaki lomalagi saka kina. Ratou na lewe tolu vakalou, Kalou na Tamana, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Ena dina na nona vosa ena Maciu na kena wase 18 na tikina e 20. Na vanua e soqoni kina e lewe rua se lewe tolu e cavuta na yacana, na Kalou ena tiko vakaidina ena kena vanua. Ni sa kidavaki tale tiko ga na luve ni Kalou, ni sema ka vakarorogo tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo ena bogi nikua. Vei kemuni na wekai keimami, o ni sema sara tiko mai na noda vanua lomani o Viti, ena wasa Pasifika, Niusiladi, Ositerelia, Europe, Amerika, se vanua cava ga ni sema tiko mai kina, ni sa kidavaki tiko ena bogi vinaka nikua. Keimami marau na wekamuni ena Brisbane Fijian SDA Church ena nomuni rawa ni solia na nomuni gauna me rawa ni da mai veitalanoa kei lomalagi ena nona vosa ena bogi nikua. Au sa kidavaki kemuni tiko kina na wekaqu ena bula vinaka. Ka talei, meda na taura na gauna vinaka oqo meda na kidavaka saka kina na ilumuti ni Kalou, talatala Kaveni Rau, o koya na gusa tiko ni Kalou vei keda ena bogi nikua. Ena ikava ni bogi ka kena ulutaga tiko. Na sogo ni katuba. Turaga kei na marama, e sega ni ka vakacalaka na nomuni yaco mai ena bogi nikua. Ni gadreva o lomalagi me rawa ni da mai rogoca na domona ka vaka kina na nona vosa ena bogi edaidai. Kau sa kidavaki kemuni tiko kina ena bogi nikua, na ikava ni bogi ena noda ulutaga levu me vaka na siga i Noa. Eda sa na rogoca sara yani na itukutuku e tiko ena sere ena yakavi ni bogi nikua. turaga na nomuni lewa me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa tu mai lomalagi. Keimami vakavinavinaka Turaga na luvemuni ni rawa tale Turaga, ni solia na bula vinaka, na kaukaua me rawa kina Turaga ni keimami yaco mai na nomuni vale. Keimami vakavinavinaka tale ga na nodra bula ira na luvemuni. O na dui cava era vakarorogo tiko mai kina na yakavi nikua. Keimami sa vakavinavinakataka tiko na bula vinaka kei na bula levu e sa nodra tiko Turaga na yakavi nikua. Yakavi tale ga edaidai Turaga keimami cabora vei kemuni na soqo ni vakarorogo ni keimami lako curuma mai. Keimami sa masulaka vakabibi Turaga na nona bula na nomuni tamata, na duri vakarau me na wasea na nomuni vosa ena yakavi bogi nikua Turaga. Sa masulaka na bula ni talatala Kavini kei na itukutuku sa vakarautaki tiko Turaga me na wasea na bogi nikua. Keimami sa kerea na nomuni Yalo Tabu me na vuni e dua vakatamata Turaga, me na rau dodonu Turaga na nomuni ena bogi nikua. Keimami nanumi ira vakabibi ira na luvemuni era sega ni yaco rawa mai na bogi nikua. Itukutuku ena bogi edaidai me na yacovi ira Turaga ka vakauasivi Turaga me na kunea na nomuni vakavakacegu Turaga ena bogi edaidai. Keimami vakatutusa ena yakavi nikua ni keimami tamata bula druka, bula ivalavala ca e matamuni, keimami kerea tiko Turaga na nomuni veivakasavasavataki. Baleta Turaga keimami gadreva ni keimami na waraki kemuni ena siga tale ni na lesu mai kina. Keimami sa solia tale tiko vei kemuni na neimami bula na bogi edaidai. Ni vosa mai Turaga me keimami sa vakarorogo, keimami vakavinavinaka tiko, sega tale ni dua na yaca, na yaca i Jisu na iVakabula dina duadua. And welcome once again to our continuing session tonight. Sources of pure water. We've been capitalizing on this potent, this is sacred molecule, heaven's blessing to humanity, water. Now, fresh raw fruits are our best source of pure water. Why? Because the plant itself has already done the distilling. Vegetables are high in water content too. So when we enjoy a plant-based fruit or vegetable, unprocessed, unrefined, in its natural state, we're enjoying the water that has been distilled through plant. Now, if we eat an abundance of fresh, raw fruits, including melons in hot seasons, little or no water for drinking will be needed. When we look in plants, fruits, vegetables, the water content that is easily available in fruits and vegetables. Avocados have 73% water. Bananas have 75% water. Peaches, 89% water. Celery, 94% water. I love celery. Lettuce, 95% water. Cucumbers, 95% water. Grapes, 81% water. Peeled orange is 86% water. Strawberries, 90% water. Broccoli, 89% water. Tomatoes, 93% water. And carrots, 88% water. It's a lot of distilled water, pure water that God has placed in nature and in abundance for our happiness and health. Now, we're going to jump into water treatments. Water treatments. Water, number one, is a sedative. Sedative are drugs that is used to diminish internal stress and aids in having to calm down and enjoy sleep. But water is a very potent sedative that has no adverse reaction. Water is very much a more efficient sedative that it is used, and its use, I should say, is never followed by hurtful or adverse effects. Next is astringent. Astringent. Now, cold water water can be used as an astringent and is used in arresting hemorrhages. Number three, antispasmodic. Water is unrivaled as a remedy in hysterical convulsions, infantile convulsions, cramps, and more. Just the use of water. Anodyne. Now, anodyne will lessen the nervous system, thereby relieving pain. Hot water fountains will always give relief and have often been used when drugs fail. How do you do it? Hot and cold fomentation. Extreme hot, do not burn yourself. Extreme cold, the timing can be 9 minutes hot water, 30 seconds cold, and going around of three as one set, and then three times the sets to complete the course. You can enjoy sound, deep sleep after that, because your foot are the extremities. That's where the blood travels and returns back to the heart for reoxygenation and nutrients. A warm bath will invariably soothe and rest an extremely nervous person and produce restful sleep in the night. Laxative, water can correct constipation and never cause violent or unpleasant symptoms that are associated with the use of other purgatives. The difference between a laxative and a purgative. The laxative will only move waste, but purgative will move everything, good and bad, including the microbiome and their genes microbiota. So it's important to know when you use a purgative, you need to recolonize the guts. Eliminative is the next one. Water is a perfect eliminator? Dissolves all poisonous waste materials and foreign elements in the blood, thereby aiding their elimination. It's important to know if I'm someone who used to use alcohol, alcohol is a carcinogen, and other drugs, it can be embedded in the tissue and difficult to disassemble, to remove. That is why water, if potentiated, got something here that I normally use to potentiate the mix and disassemble those toxins that are embedded in my tissue. Chlorella. Chlorella works with cilantro. Chlorella will disassemble toxins that are embedded in our tissue, and the cilantro will transport it out of the body with the use of water as its medium. Talk about detox. Diaphoretic, water produces profuse perspiration. Next one is alterative. Water not only destroys the waste elements, but increases the circulation and construction. It is the water that gives the blood its ability to flow, thus aiding in the circulation. Good circulation, good elimination of waste. Poor circulation, a stagnant and backlog of waste that hinders healing in the human body. Next one is the best blood thinner. I picked this up just later. The best blood thinner is water. Water reduces blood viscosity, assisting blood thinning. It is that simple. Tonic, water used properly will increase the circulation and the temperature very quickly and powerfully. Next, stimulant. Hot baths are the most efficient stimulants. They will stimulate the circulation so as to increase pulse from 70 to 150 in 15 minutes. Stimulation. How does it work? Hot water dilates blood vessels, cold water constrict blood vessels. Derivative, water powerfully cleansing. Water is powerfully cleansing. In its effect, water will work wonders. Water is the best liquid possible to cleanse the tissues. That is from the book, The Review and Herald, July 29, 1884. So water can be used skillfully and wisely as preventative and curative medicine. Remember, health doesn't come by choice, by chance, I should say. It is the result of yielding, submitting in obedience to the laws that govern our being. Thank you for listening tonight. Until we meet again, moce. Na veikacivi na Kalou ena noda bula tabu yani na tamata. Eda na vulica tiko kina e dua na iulutaga levu, e ulutaga matata tu vei keda ena iVolatabu, ka lutu mai ena gusu ni noda Turaga Jisu Karisito. Ena nona veidutaitaka na siga ni nona lako mai, me tautauvata ena ka yaco ena nona nanoa. Dou da masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka ena bogi edaidai ni rawa ni keimami cabe tale mai na nomuni vale, me keimami mai veiwasei ena nomuni vosa. Keimami via tataunaka, Turaga, na neimami bula, ni keimami na dabe ka vakarorogo. Ni solia vei keimami, Turaga, na yalo ni ciqociqo, na yalo ni talairawarawa. Vakauasivi, Turaga, me keimami na cakava e dua na digidigi ni oni sa voleka mai. Maroroi na neimami bula, keimami masu vei kemuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Na bogi eda sa raica ni sa tekivu me sa ta na waqa. Sa vakarau sara meda sa na soko yani. Ia na bogi nikua eda na raica tiko ni na isema ni tukutuku ena bogi sa rui ka bibi baleta ni da kila ni ka kece e vagauna ga. Matata ni tukutuku na bogi eda sarava tiko kina na ka e vakaraitaka na iVola Tabu ni veidutaitaki na ka e tataunaka na Kalou vei Noa me dua ga na waqa. Ia na vakasama titobu bibi ka na uasivi meda na kila tiko tabu yani na tamata eda tiko ena vuravura oqo ni dua ga na nona lotu na Kalou, sega ni rua. Na vakasama tale ga eda raica tiko mai ena vica na bogi sa oti, na waqa oqo e dua ga na kena mata ni katuba. E vakamacalataki koya vakavinaka kina na Turaga o Jisu ni o koya ga na katuba ki na bula tawamudu. Na waqa e ta tiko oqo, ra veiwekani, e kena gaunisala ga ki na loma ni waqa, ia na nomu taura na vakabauta na Turaga o Jisu. Me vaka na ka e kilai kina o ira na kena vo ni nona kawa na yalewa, ka da raica tiko ena ivola ni Vakatakila na wase e 12, vaka tale ga kina na wase e 13. Era taura tu na vakabauti Jisu Karisito, ka tu tale tu ga vei ira na itukutuku kei Jisu, se i koya na yalo ni solisoli ni yalo ni parofisai. Eda raica tale tiko ga, ra veiwekani, na waqa ko e ta qo e sega ni rogoci tale kina e dua na domo. Na waqa e taya o Noa, e solia ga na Kalou na kena ivakaro. E dua ga na kena lewa. Ka tiko na nona vosa se na nona ivunau, ka vakaraitaka na Kalou vei Mosese, Mosese, viranoca ki na loma ni kato na noqu ivunau ka e vakatokai na ivunau e 10. Ka qai raica o Joni ena wase e 19 ni vola ni Vakatakila ni kato ni veiyalayalati e tiko tale ga ena valenilotu mai lomalagi. Ka oqo ra veiwekani e dua na ka e talei kina ni da vakacakulea na itukutuku se na italanoa nei Noa e vivigi tu kina eso na itukutuku vuni. Ka rawa ni da na raica ni veivakauti na Yalo Tabu me da sirova yani ka vakilica yani na itukutuku bibi, vakauasivi na italanoa oqo ni vakamatatataka sara tiko ga kina na Turaga o Jisu. Ke dua na vanua mo rai ilova yani vakavoleka na iyaloyalo ni nona voleka mai na Turaga, e tiko sara ga ena italanoa nei Noa. Sa da rogoca oti ya ena vica na bogi sa oti. Nikua eda na raica tiko ni sa sega ni gauna rawarawa vei Noa na ka e sa na vakarau me na basika mai. Ena vuku ni veika ra veiwekani e vakabauta o Noa vua na Kalou. Na itavi levu e dinata sa vakarau me mai raica na totoka ni waqa. Na imatai ni waqa e tara na tamata ena vuravura oqo. Ia ka ni rarawa ra veiwekani, me vaka au sa kaya tiko, e vagauna na ka kece ga. Sa ta oti na waqa, sa totoka ra veiwekani ni da sarava na irairai ni waqa oqo, e cakava sara ga o Noa me vaka ga na ka e tukuna na Kalou. Ena vakanananu ni da raica na nona lotu na Kalou, e sega ni vinakati kina e dua na vakatulewa ni tamata se dua tale na ka me mai liu tiko ena nona vosa na Kalou. Na nona lotu na Kalou se na nona waqa na Kalou e yavutaki ga se tara ga ena vosa ni Kalou. Sega ni dua tale na ka rau le rua kaya. Ke se koya na yavu me vakayavutaki koya kina e dua na tamata, ena dua na matavuvale, ena dua na itikotiko, ena dua na koro, ena dua na matanitu, ena toso vakavinaka na bula ya. E vaka kina na waqa nei Noa. E yavutaki ga ena vosa ni Kalou. E cakava ga o Noa me vaka na ka e tukuna vua na Turaga. Kakua tale ga ni guilecava ra veiwekani, me vaka au sa kaya tiko, na ka e tukuna o Solomoni ke, ni sa dui vagauna na ka kece ga. Noda bula e vakaiyalayala ga. Ia ke sa koya na ka e dusia vei keda na iVola Tabu, ni vagauna na ka kece ga, ia na cava e vakaosoosotaka tiko na nomu vakanananu ena gauna oqo? Cava e dau vakabibitaka tiko na nomu bula ena veisiga, ka dau vakavuna me o vucesa ni rova tiko na nona vosa na Kalou? Baleta qo ga na yavu e a yavutaka kina o Noa me tara na nona waqa. Qo ga na yavu, na idusidusi, kevaka o vinakata na bula, na kaukauwa, na qaqa ena vuravura oqo, vakayavutaki iko na nona vosa na Kalou. Kakua ni guilecava ra veiwekani, ni veika kece na vuravura oqo e vakaicavacava ga. Ena gauna sa ta oti kina na waqa, talei ra veiwekani, sa gauna me sa sogo kina na kena katuba. Sa vakarau mai cava na 120 na yabaki ni nona vunau tiko o Noa. Gauna ni ta waqa, cakacakataka veiwekani na 120 na yabaki. E tubu cake tale tiko ga na tadrua ni gauna ya. Tekivu na waqa me yacova ni lai sogo na katuba. E tubu cake tale tiko ga na iwiliwili ni tamata. Baleta ni vakarau me mai ta na waqa, e kaya vakamatata na Kalou, Noa, sa tavutu mai lomalagi na ivalavala ca ni tamata. Vakarau ta na waqa. Ni qai ta tiko na waqa, 120 na yabaki, me sa vakarau me mai sogo na katuba. E so tale na tamata, e so na gone era sucu tale na tadrua ni gauna oqo. E vakasamataka, sa qai tubu cake ga na ivakarau vakasisila, na ivakarau viavialevu kei na beca na Kalou. Sa tubu cake tale ga na kaukauwa ni yalo. Na ivakatagedegede ni valavala ca sa tu cake. Sa matau na tamata, sa kila na tamata na cava me cakava me rawa ni kamikamica tiko ga kina na ivalavala ca. Qai taura na vakanananu, ra veiwekani, Na milioni vakamilioni na tamata era tu e vuravura na gauna ya, e dua ga na tamata e vunautaka tiko na itukutuku ni veivutuni. Sa na sega ga ni rogo na domona. Baleta ni le dua ga. E saga vakaukauwa o Noa. Ratou veitauriligataka vakavuvale me ratou kaburaka yani vakadomoilevu na itukutuku ni ka sa vakarau cakava na Kalou, ka ni rarawa, ra veiwekani, sa vakarau me mai sogo na katuba ni waqa. Se qamugusu ga na tamata. Se didivara ga na tamata. Se taleitaka ga na tamata na cakava na ivalavala ca kei na veimataqali valavala ca kei na duidui. Ko era babasika mai ena gauna mada ga ni ta waqa. Ia ena daliga i Noa e voqa tiko kina na vosa ni Kalou. Ena ka e kaya na Vakatekivu na wase 6 tikina e 7. Kaya kina na Kalou o Jiova, au na vakarusa mai na vuravura na tamata kau sa bulia. Io na tamata kei na manumanu yavaiva, kei na ka sa qasi voli, kei na manu vanubuka, niu sa veivutuni niu buli ira. Ra veiwekani, e sega ni rawarawa me ciqoma e lomana o Noa na itukutuku oqo. 120 na yabaki e tagi na yalona. Baleta ni sa tukuna oti vua na Kalou, Noa, ena sega ni veileti tiko na noqu Yalo Tabu. E dina ni vakalewe ga. Rogoca oqo. Au solia ga vua e 120 na yabaki. E soli vua na Yalo Tabu, sega ni soli vei Noa, ke o raica na iVola Tabu. Vakatekivu wase 6 tikina e 3. Ena sega ni veileti tiko kei na tamata na noqu Yalo Tabu me sega ni mudu. Au na solia ga vua e 120 na yabaki. Me tuleraka tiko na tamata. Me yavalata tiko na tamata. Me vakauqeta na tamata. 420 years. Ra veiwekani, ni sa raica na Kalou ni sa tubu cake na ivalavala ca, tekivu na ta waqa, se loloma ga na Kalou. Ena dua tale na gauna e kerei, e solia tale na Kalou vua na tamata 120 na yabaki me cici wavoki na nona Yalo Tabu. Me voleka vua na tamata, baleta na cakacaka ni Kalou, ra veiwekani, e sega ni dau cakacaka vakayawa. Na Kalou e yawa na isulu i kodara, koya e voleka. Ia qai vakasamataka ni sa dau voqa na domo ni Kalou ena daligadra na tamata. Qai sega ni cakacaka yaco rawa na voqa ni vosa ni Kalou. Kevaka ga e sa viviraki tale tu ga na vakanananu ni tamata ena dua tale na ka e rogorogo vinaka mai ena vosa ni Kalou. Ia i ke, turaga kei na marama, sa na vakarau me ciqoma o Noa na iyaloyalo ni sa na vakarau me ra mate vakayauyau na tamata. Baleta o Noa, ena gauna e ciqoma kina na itukutuku mai na gauna ni nodrau veiwekani kei na Kalou, sa kila tiko o Noa ni ka e dau tukuna na Kalou e sega ni dau lasu. Na nona sa vakila o Noa ena gauna ni nona ta waqa, e sega ni dua na ka e kauta mai vei koya na oca. Baleta na cava? E tukuna na Kalou me ta na waqa. Dina ga ni se ka vou na waqa na gauna ya. Ia cakacaka tu na tamata ena veiliutaki ni Kalou na Yalo Tabu. Rogoca na wekaqu. E gu na loma i Noa me vakabulai ira na wekana. Sa vakarau me mai cava na 120 na yabaki. Na ika-120 na yabaki ni qai cadra mai na kena matanisiga. Sa tava tukituki tu na yalo i Noa, na uto i Noa. Vei iratou mada ga na wekana voleka. Me lai tukuna vei iratou, isa, sa iotioti ni matanisiga oqo, sa na vakarau meu curu ena loma ni waqa. Vavei? Tou curu vata. Lai siga levu mai, se bai cici na koro, tatau o Noa vei iratou na luvena tagane. Lai raici nei, lai raici momo, sa vakarau dromu na matanisiga ni ika-120 na yabaki. Vavei? E dua veivodo. E gu na lomana me vakabulai iratou na wekana. Ena loma tale ga ni 120 na yabaki, ra veiwekani, e sega ni rawarawa vei Noa baleta ni veitubuyaki tu na valavala ca, na kena veimataqali. Qai saga o koya ena gauna ni nona ta waqa me maroroya tiko na nona vakabauta. Baleta ni ra na lako mai eso ena delana e ta tiko kina na waqa, era na mai vakayavalata na nona vakabauta kei na ka e cakava ni se ka vou na waqa. Me yaco yani vakacava ena delana oqori na wai? Se sega ni dua na uca e tau. Se sega ni vakila na tamata na cava na uca, na cava na waluvu, na cava na waqa. Qai vakadua me ra raica e dua na loma ni waqa me taba tolu. Era vakaloqi, ra vakarumu tu na loma ni waqa oqo. Ai soqoni ga ni ka ra sarava, era sa tukuna tiko vei Noa, rairai iko sa leqa tiko beka na nomu vakasama. E gu tiko ga o Noa me tataunaka vei ira sobo ni sa na sogo na katuba ni waqa. O yau na sega ni cakava rawa kina e dua na ka. Da lako da lai vodo rawa ena loma ni waqa. Kei na nona sa raica tale tiko ga o Noa, ra veiwekani, na gauna sa na luvuci kina, sa na tau mai kina na uca, ni sa na sogo na katuba. O ira na wekana era sa na sasaga me ra curu mai loma. Na tagi ni loma i Noa ni sa na tiko e loma ni waqa, sa na rogoca o koya na voqa ni domodra na wekana ka dina kei na dredre era na sotava e wai. Nodra na mate vakayauyau. Vakasamataka, eso na gone, baleta ni ra dau siova eso na ka, era veivuke tu vata kei Noa ena veikauyaki ni kau lalai ena loma ni waqa. E rawa ni ra cici tu ena taba tolu ni waqa e cake. Ia sa gauna me sa vakarau me sogo kina na waqa, sa ra lai vidre mai na tama ni gone, sa ra lai kacikaci mai na tina ni gone. Ei, tou lako i vale. Laivi iratou yani, sa rauta na veivuke. Qo eso na voqa ni domo, ra veiwekani. Vakasamataka, sa na lai rogoca tu, sa na vakanananu tu kina o Noa ena gauna sa na vakarau vodo kina ena loma ni waqa. Sasaga kaukauwa tale ga o Noa, ra veiwekani, me vaqara e dua na iwali ni leqa. Sa sega ni rawa. Baleta na mate, ni sa vakarota na Turaga me sa basika mai, sa na sega ni rawa ni cakava kina na Kalou o Noa e dua na ka. Vei keda, ra veiwekani, Jisu e mai vakararamataka vei keda na uto ni leqa ko e yaco tu ena gauna nei Noa. Ko e vakavuna me dredre kina na nodra curu ena loma ni waqa. Kaya na Turaga o Jisu, ia me vaka ena siga nei Noa, ena vaka tale ga kina na lako mai na Luve ni tamata. Ni se bera na waluvu, era kana na tamata, ka gunu, ka vakawati, ka veimusumusukitaki me ra vakawati, ka yacova na siga e vodo kina i waqa ko Noa. Rogoca, ra veiwekani, sa rauta me dredre na curu ni tamata ena siga oya, baleta ni ra cakava tu e dua na ka koya sa ivakawele sara ga ni nodra bula. Era kana tu ga, era kana tu ga, bibi na ketedra, sa dredre mada ga me ra raica na vosa ni Kalou. Era gunu, era gunu, era gunu ena kena veimataqali gunu. Sinai na ketedra, era mai vakacegu yani ka ra kaya, qo ga na bula. E dua tale ga na ka sa ivakawele tiko ni bula ena gauna nei Noa, e vakaraitaka o Jisu, e sega ni pati ga, e sega ni gunu ga. E dua tale ga na ka e caka, na levu ni soqo e caka. Vakawati mai ke, vakawati mai ke. Na tamata sa sega ni tarova rawa na nona sa sema soqo ga. Macawa mai qo tou caka vakamau ka, ka rau vakamau. Oi, cava e caka? Kedatou kalavata. O rau e sa engage, io, e caka dua na kedrau. Siga cava rau vakamau, rau qai vakamau tale yabaki mai qo. Dua tale na kana. Ia oqo dua mada ga na ka lailai, kei na ka levu, kei na ka dina qai caka na vula mai qo. Ia na routine ni bula, ra veiwekani, ena siga oya. Ia rogoca na kena vakadomobula. Ni sagai me tauri vakapasede na marau. E yaco tu ena gauna oya, ra veiwekani, Jisu qai vakaraitaka o koya na tikina e 39. Na levu ni pati era cakava, era sega mada ga ni kila e liu. Sa qai yaco dina mai na waluvu, kauti ira kece yani, ena vaka tale ga kina na siga ni nona lako mai na Luve ni tamata. Vakasamataka, turaga kei na marama, ena veisiga tamata era gunu ga ra dalasai. Tamata era gunu ga ra noka tu vakaveitalia. Me vaka ga na iyaloyalo eda dau sarava ena bus stand mai Suva, ena mataka lailai ni siga Vakarauwai, ena mataka lailai ni Siga Tabu, me so era sese lako tu ena loma ni taoni, ena loma ni bogi kece ya. Vakasamataka dua na bogi, oti na Siga Tabu, keitou lako yani vakaveitamani i Suva, ena yasa ni McDonald, toka kina e dua na otela, so na veisinikau toka voleka i kea. Keitou kele yani, keitou cina yani. Au raica ni rau le rua na cauravou, rau va toka na koli me rau kata butako toka. Dua na cauravou sa noko toka, sa lai ciqi toka o koya ena dua na veisinikau. Rau sa qai lai saga me rau lai vakayaraka toka mai vakamalua na nona ivava. Kena mataka ya, sega sara ga ni dua na ka e tu vua na cauravou. E vakasamataka ya na itinitini ni vanua ni ka ena dau yaco. Ni sa sasaga tu ga na tamata me sa tiunitaki nona vakanananu, sa da soqo tu ga, me da soqo tu ga, me da soqo tu ga. Sa matau ena bula ena gauna oya, ra veiwekani. Kaya na Turaga o Jisu, na kaukauwa ni soqo, na kaukauwa ni bula, ni kena soqovi na vakawati, na veimusumusuki, engagement, na kana kei na gunu. Gauna sa talobi mai kina na wai me sa ra tekivu, me sa ra ovaca yani na ulunivanua, era sa qai kida. Era sa qai kila, ia sa bera, sa sogo na katuba. Na taro eda na taroga, e rawa ni vaka sara oya na ivakatagedegede ni nona cudru na Kalou? O, ra veiwekani, sa soli oti e 120 na yabaki, gauna kerei. Kaya na Turaga, ena vaka tale ga kina na siga nei Noa. Ke sa i koya oqo na ka yaco ena siga nei Noa, kaya o Jisu, ni ra wele tu ga, ra wele tu ga, era sega ni kila ni sa sogo na katuba. O, na wekaqu, na wele caka tu oqo sa oti e 120 na yabaki. Iko rawa ni wele tiko ga edai. Baleta na cava? Dua na ka na pati sa caka tiko edai. Dua na ka na kalavata, na jaba sa caka tu, me cava? Me ivakabulabula tiko ni soqo, koya na qai muri tale mai. Qai ratou caka soqo ratou oqo na yabaki oqo, sa ratou toka tale so tale i lala, kedatou tusi Viti ratou ya. Sa lai caka mada ga na mate, ra veiwekani, e kalavata na tamata. E warai ni dau caka. Sa soqovi na mate. Sa kalavata ira na weka ni mate. Sa vakabenataki na mate. Sa decoratetaki na mate. Baleta na cava? Me ciba ga kina o taukei ni mate. Me ra qai ga yani o ira na weka, ra lai kadruva ga mai nona ilavo, ra kana, ra lesu tale. Ya na ka vuni sa yaco tu nikua. Ia oqo, ra veiwekani, ni da na taroga, se rawa ni vaka sara oqo na ivakatagedegede ni nona cudru na Kalou? O, sa rawa ni cudru vaqo na Kalou. Baleta na cava? Sa soli oti vakavica sagavulu na yabaki na nodra sasaga me ra veivutuni. Soli tale dua tale na gauna loloma, 120 tale na yabaki. Se sega ga ni dua e veivakarorogo vua na Kalou. Rogoca na ka e tukuna o Paula ena nona vakamacalataka, ni da raica na ka e yaco tiko ena gauna nei Noa, na kana, na gunu, na vakawati kei na veimusumusuki me ra vakawati. Oqo e tolu na ka se va na ka era ka vinaka taucoko. Ka vinaka na kana, baleta kevaka da sega ni kana, da sega ni bula. Se qai vakamacalataki tiko ga oqo na wai. E ka vinaka na gonu. Na vakawati, e kaya na iVola Tabu, ko sa vakasaqara na watina, sa vakasaqara na ka vinaka. Ia a cava lai cudruvaka kina na Kalou na itovo ya, me sa lai kena itinitini sara, me vakarusai na vuravura? Baleta ni ratou ka vinaka kece. Na cava e leqa? Kaya Paula, dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou? Sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou. Kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou, ni sa savasava na vale ni Kalou, ia sa i kemudou oqo. Qo ra veiwekani na ka e sa lai cudru kina vaka oqo na Kalou, baleta ni sa vakacacani sara ga vakaca na nona itikotiko, sa i koya na yagoda. Levu na gauna eda dau tukuna, o, ka ni yalo na Kalou, me donu ga na yalo. Ia na iVola Tabu e vakaraitaka, sega. A yagomu tale ga e dodonu me vakacabori. Qori na itikotiko ni Kalou. Kevaka e dina ra veiwekani, ni veivakarusai na Kalou ena gauna nei Noa, ena vuku ni kana, gunu kei na vakawati, ia ke sa dusia vei keda o Paula na kakana e laukana, kei na gunu e gunuvi tiko, kei na vakawati e vakayacori tiko, e lai vakarusa sara tiko ga na vale ni Kalou, sa i koya na itikotiko ni Kalou, sa i koya na yagoda. Na valavala ca ni kana kei na gunu kei na vakawati, koya e caka tiko, e rai tiko mai na Kalou, e donu tu vei keda, ia na Kalou e rai tiko mai, e cala tiko. Cala tiko na motive ni kana, na gunu, vakawati, kei na vakaveimusumusuki me vakawati, e caka tiko ena gauna nei Noa. Ka vinaka na kana, ka vinaka na gunu, ka vinaka na vakawati. Ia na yalo ga ko veivakauqeti tiko me rawa ni totoka kina na soqo, baleta ni tiko kina na veiqati, tiko kina na veisivisivi, tiko kina na dokadoka. Dau lai yaco kina me dua me qai dau tu cake me vosavosa ena gauna ni soqo me vakaraitaki koya, o yau qo. Na motive oya ra veiwekani, e raica na Kalou ni cala. Me vaka au kaya tiko, ka vinaka na kana, ka vinaka na gunu. Ia na vakatulewataki ni ka eda cakava ena gauna ga sa tiunitaki cala kina na noda vakanananu, sa na tarava ga mai na vakasisila se na corruption ena vosa vakaperitania. Qoka ra veiwekani, na ka yaco ena gauna ya. Baleta ni sa kamikamica na kena ivalavala, na ka e dau yaco tiko, rogoca vinaka ra veiwekani. Sa na lai yaco me tiki ni bula, lifestyle. Sa sega ni qai veisautaki rawa. Sa sega ni veivutuni rawa na veiwekani, na tamata, na cala ni ka e cakava tiko. Qai sasaga o ira na kena qase me veisautaki na itovo vakavanua, na itovo vakaviti. Sa dredre, baleta na cava? Sa maile sara e liu na tamata. Sa caka tiko mai, warai ni dua e vosa, qai da sasaga na gauna oqo me dua na veisau, sa sega ni rawa. Baleta na cava? Sa vakawakana na ivalavala ca sa caka tu. Sa dredre me loveci. Ia ni da mai veivakananumi tiko ena bogi edai, ena rawa ni caka na veisau kevaka ga o tiunitaka donu na vakasama. Baleta qo ga na vanua e veitaratara kina na Kalou vua na tamata. Veitalia sara na nodra sa marautaka tu na ivalavala vakasisila ka sa tiki ni bula ena veisiga, ka sa dredre me veisau. Rogoca na wekaqu, e rawa ni caka, yaco na veisau ena gauna oqo. Dina ga ni a sega ni rawa ena gauna oya. Ia na gauna oqo au via tataunaka vei iko, ke o sa raica ni sa mua tu na nomu ilakolako, nomu matavuvale, nomu koro, ena dua na ilakolako koya ena kauta mai na karusa. Yalovinaka, meda tu cake, meda yavala, da cakava e dua na ka, teivaki tale mada na vosa ni Kalou ena lomadra na tamata, mera kila na cava na yavu e dodonu mera vakayavutaki kina, baleta me kakua ni yaco na ka e yaco ena siga nei Noa. Ka yaco mai na waluvu, ratou lewe walu ga ratou bula. A mataqali kana vakacava kei na gunu vakacava e donu vua na Kalou? Kevaka sa veivakarusai o koya ena mataqali kana vaka oqo. Kaya o Paula vei iratou mai Korinica, koya ga se dou kana se dou gunu se cava na ka dou sa kitaka, dou kitaka kece ga me cava? Me vakarokorokotaki kina na Kalou. Vinaka ni o caka soqo. Ia yalovinaka, junutaki iratou nomu lewe ni vale kevaka dou hostaka dua na soqo. Mo dou liga ni veiqaravi. Mo dou sotava na tamata. Me kakua ni tuleraki na bula ni dou hostaka e dua na ka me caka tu ena veisivisivi, mo dou vakaraitaka ni tu vei kemudou na ka rawa ni dou cakava. Koya ga se dou kana, se dou gunu, se cava ga na ka dou cakava, e marau na Kalou ni vakaliuci o koya. E marau na Kalou ni caka tiko na ka me vakarokorokotaki kina na Turaga. Ni sa vakaliuci na tamata, na veiwekani, kila na ka na yaco, sa na buturaki sobu na Kalou. Ia na gauna sa na buturaki sobu kina na Kalou, ena sega ni marau na Kalou. Ya na vuna volavola kina eke o Paula, tukuna o koya, se cava ga na ka dou cakava, ke iko e dua sa vakaliuci iko, vakaliuca tiko na Kalou, yalovinaka, na ka kece ni nomu bula. Me lai yaco sara vua na kana, ko na ka e yaco ena veisiga. E dodonu me laurai tiko kina na nona vakaliuci tiko na Kalou ena nomu bula. Baleta ni sa na gauna ga sa na yali kina na itovo ni Kalou, sa na buturaki na Kalou, sa na yaco tale ga mai na sesewa, sa na levu tale ga na ivalavala ca, ra veiwekani. Ia ni sa na sesewa na bula ni tamata, sa na tubu cake na ivalavala ca, sa na dredre tale ga me rogoci na ivakasala ni Kalou. Ya na ka mosimosi baleta ira oqo era veirogorogoci tu ga. So na gauna eda dau vakamamadataka na cakava tu eso na ka, ka da kila vakavinaka ni sega ni dodonu me tiki ni ka eda cakava. Ia o ira sara ga na ka lalai oqo, ra veiwekani, era sa qai dau vakasucuma tu mai meda tosoya cake tiko ga na ka ca oqo. Ia da qai kidacala ni da sa coka sara tu ga na mata ni moto, ni da coka sara tiko ga, da cakava sara tiko ga e dua na ka sega ni marautaka na Kalou. Meda yalomatua, meda qaqarauni ena ivakataotioti ni gauna oqo, baleta na Turaga o Jisu sa tukuna o koya, na ivalavala e yaco ena siga nei Noa, ena rawa ni yaco tale ga. Cava sa qai kaya na Kalou? Rogoca na ka e kaya na Kalou. Ai soqoni. Qai kaya na Kalou vei Noa, Noa, noqu Yalo Tabu ena sega ni veileti iko kei na tamata. Ena vakasisila na bula ni tamata e vuravura, ra veiwekani. Ia na solia tale na gauna na Kalou vua na tamata. Me veiciqomi tale na Kalou kevaka ga eda veivutuni. Ia sa mai cava eke na 120 na yabaki. Sa kaya vei keda na iVola Tabu ena Vakatekivu na wase e 7, tikina e 15 kei 16. A ra sa vakavodoki vei Noa ki waqa me yarua ena mataqali manumanu kece ga. Sa tiko kina e cegu. Ia o ira era vakavodoki kina sa dua na ka tagane, dua na ka yalewa ena mataqali manumanu kece ga. Me vaka ka vakarota vua e liu na Kalou, a sa qai sogolati koya ki loma ni waqa ko Jiova. Vakasamataka, ra veiwekani, sa dabe tu na waqa levu oqo. O cei me lai keliraki ira mai na baci ni qele? O cei me lai tubera mai e dua na maina koya e dredre mada ga ni da vakavesuka? Na leveleve cagi koya e rawa ni veileveka tiko na cagi, o cei e toboka rawa? O cei rawa ni lai kauta mai, vakamanoataka mai e dua na tamani laione levu se dua na taika? Veivakurabuitaki na ka e yaco na siga oya, ra veiwekani, ni a tara na waqa ya me baleta na tamata. Ni o raica na ivetaveta ni noda veiwekani na tamata kei na Kalou. E tiko na Kalou, sa qai tiko na agilosi, sa qai tiko na tamata. Ena gauna e sirova mai kina na vuravura oqo na Turaga, e vakayagataka na agilosi, e vakayagataki ira na tamata, me ra vakayagataka na vosa ni tamata, me rawa ni rawarawa vua na tamata me ciqoma na gagadre ni Kalou kevaka e via bula. Ya ga na gaunisala ni nona veitaratara o lomalagi kei keda. Ia na gauna ni ta waqa oqo, ra veiwekani, 120 na yabaki, e sasaga mai na Kalou vua na agilosi, agilosi lai vakayagataki Noa, Noa vei ira na tamata, me ra veivutuni, me ra curu ki na waqa. Ka ni rarawa ni da raica na iyaloyalo oqo. Sa tavuti eke na vakanananu ni Kalou ni na yaco ga vua na tamata na bula. Sa raica na Kalou ni se kamikamica tu ga na ivalavala ca, qai siro tale na Kalou. Ni sa sega ni yaga vua na tamata na kosipeli. Baleta qo ga na inaki ni nona vakatara na Kalou me kacikacivaki tiko na tamata. Tukuna o koya vei iratou na tisaipeli, dou lako, dou vunau. Papitaisotaki ira na tamata, vakavulici ira me ra vakabauta na ka kece ga. Baleta e sega ni vinakata na Kalou me dua na tamata e rusa. Na inaki ni noqu tu eke, au sega ni tu eke me baleta e dua na koli me rawata na bula. A sega ni o koya na inaki ni Kalou vei Noa. O Noa e vunau vua na tamata. Ia ka ni kurabui ra veiwekani, ni oti na 120 na yabaki, sega ni dua na tamata e curu, era curu ga na manumanu. Ena gauna era curu kina na manumanu, sega ni lai veituberi mai o Noa, kaya na iVola Tabu, e vakavodoki vei Noa ki waqa na mataqali manumanu kece ga. Kevaka iko vakatitiqataka tiko na ka rawa ni yaco ni mataka, ke sa tukuna na Kalou me sa na vakarusai na vuravura oqo, e sega sara ga ni dua na kaukauwa tu vei keda. Na Kalou ena vakayacora ga na lomana. Ia sa mai sogo na katuba ni loloma, ra veiwekani, e kaya tiko vei keda na tikina oqo, sa qai tauri mai o Noa qai comolaki loma ni waqa. Gauna sa vakavodoki kina e sogolaki e loma ni waqa. Kena ibalebale na katuba ni waqa oqo, ra veiwekani, e sega ni sogota o Noa. E sogolaki o Noa e loma ni waqa. Na Kalou vakataki koya e sogota na katuba ni waqa. Ya na itukutuku vakaciriloloma me nomu edai. Kevaka o nanuma tiko ni sa solia mai na Kalou e dua na ivakatagedegede ni gauna mo rawa ni o cakacakataki iko kina, kevaka o sa sivita oqo, mo qai nanuma ni o rawa ni bulia ga e dua nomu gauna vakataki iko, vosota na wekaqu. Ni sa na vakanadakui iko na Kalou, sa na dredre mo na yalolekataka tale na Kalou. Sega ni rawa ni o vaqitora na Kalou. Ni tukituki tiko na Kalou ena nona vinakata me vakabulai iko. Ke o rogoca na domo ni Kalou, yalovinaka, kakua ni o vakadidivara, kakua ni o yalo kaukauwa. Baleta e sega sara ga ni dua na ka era rawata na tamata na siga oya, ni sa sogolati tu na waqa. Sa mai cava kece i ke na vakatulewa, ra veiwekani. I ke tale ga na gauna sa vakadeitaki kina o ira era bula kei ira era na rusa. Qo na veika e yaco ena siga nei Noa, ra veiwekani. Tubu tiko na ivalavala ca e vuravura. Tubu cake vakatotolo tale ga na ivalavala vakasisila. Sa qai levu ga na ivalavala kaukauwa kei na ivalavala ni veivakalolomataki. Soli na gauna ni veivutuni me 120 na yabaki. Sogo na katuba, sa vakadeitaki o ira era sa vakabulai. Rogoca, kaya na Turaga o Jisu, na ka e yaco ena siga nei Noa ena tautauvata sara ga kei na gauna era na waraka tiko kina na Luve ni tamata na nona rairai mai na Turaga. Ni daru na via veidutaitaka na ka e yaco na gauna nei Noa, o na via taroga beka na bogi edai, vakacava o keda, na cava na yaco, cava na ivakatakilakila? Rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu ena Vakatakila na wase e 15, na tikina e 1. Ia kau a raica e dua tani tale e vakatakilakila mai lomalagi, na ka levu e veivakidacalataki. E le vitu na agilosi sa taura e vitu na mate ca, sa kena iotioti sara, ni sa vakayacori sara vei ira na cudru ni Kalou. Rogoca na wekaqu, ena gauna nei Noa e kau mai na waluvu. Na waluvu oqo na ivakatakilakila ni nona cudru na Kalou. Ena ivakataotioti ni gauna eda tiko kina edaidai, na Kalou ena kauta mai na mate ca. Na mate ca e vitu. Qo na iyaloyalo se na ivakaraitaki ni nona cudru na Kalou me vaka ga na waluvu ena siga nei Noa. Ia vakatokai tiko na mate ca e vitu qo, tukuna tiko vaqo o Joni, qo na mate ca e vitu ka sa kena iotioti sara. Cava kena ibalebale na wekaqu? Sa dua oti mai na mate ca e a tarai vuravura. Ia na kena ko na qai yaco qo, sa na sega tale ni qai yaco tale e dua tale, se me kena ikatolu. Qo ga na kena iotioti. Na imatai ga ni mate ca, sega ni mate ca e vitu, na mate ca e 10. E a vakatara na Kalou me lutu yani ena vanua oqo o Ijipita, ena gauna era tu kina vakabobula nona tamata na Isireli. Vakaciriloloma, ra veiwekani, na ka yaco ena siga oya mai Ijipita. Baleta ni gauna e lutu kina na mate ca, na imatai ni tolu na mate ca, e tarai rau ruarua, ira na kai Ijipita kei ira na Isireli. Ia na iotioti ni vitu, sa lutuki ira ga na kai Ijipita. Ia na ka me rawa ni da vulica tiko ena bogi edai, ena vakataotioti ni gauna eda tiko kina oqo. Kaya na Turaga, na yaco mai na mate ca e vitu, ia sa na kena iotioti sara. Ka ga me rawa ni matata tiko vei keda, gauna qai lako mai kina na waluvu, sa lokataki tu na tamata. O Noa kei na nona matavuvale. Kena ibalebale, kakua ni waraka na mate ca e vitu mo qai veivutuni. Baleta na gauna na qai mai kina na cudru ni Kalou na mate ca e vitu, sa vakadeitaki tu o ira era vakabulai kei ira era sega ni vakabulai. Baleta na wele e yaco tu ena siga oya, era tomana tu ga na cakava na ivalavala ca, era tomana tu ga na lasa, era qai kidacala ni sa sogo na katuba. Kena ibalebale, ke o nanuma tiko mo qai yavala ena gauna e basika mai kina na mate ca, vosota na wekaqu, sa laveliga tu i keri na Kalou. Kaya na Vakatakila na wase 22, tikina e 10 ki na 12. A sa kaya vei au ko koya, kakua ni dregata na vosa ni parofisai ni vola oqo, baleta sa voleka na kena gauna. O koya sa tawa dodonu me tawa dodonu tiko ga, koya sa dukadukali me dukadukali tiko ga, koya sa yalosavasava me yalosavasava tiko ga. Ia raica, au sa lako kusarawa mai, sa tu ga vei au na ka meu na solia vei ira na tamata yadua me vaka na nona ivalavala. Sa i koya oqo, ra veiwekani, na icavacava ni bula kece ga e vuravura. Na gauna sa na sogota kina na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo na katuba ni loloma, me vaka au kaya tiko, sa matata tu o cei sa na curu ki na lomalagi vou, sa matata tale ga o cei sa na lako ki na rusa tawamudu. Sa na sega ni na qai vakasukai lesu na gauna. Baleta sa soli tale 120 na yabaki vua na Yalo Tabu me tulega na tamata. Baleta ni o Noa duadua ga e vunau tiko, ena sega ni rawa ni tara na vuravura taucoko. Ia na vuna e soli kina na 120 na yabaki vua na Yalo Tabu me veivakauqeti tale e vuravura. Me ra tomana yani o koya na Yalo Tabu na kaci vakadomoilevu ni dua ga na tamata ena valenilotu vakaviti e Brisbane. Baleta na cava? E rogo lailai o koya na itukutuku lako tiko oqo. Na agilosi ga, o ira ga na Yalo Tabu era na qai kauta yani na voqa ni tukutuku oqo ni veivakananumi. Ena iyaloyalo e yaco na siga nei Noa, ra veiwekani. I ke sa sega tale na digidigi, baleta na Yalo Tabu sa vakasuka. Sa sega ni rawa ni qai lesu tale mai na Yalo Tabu. Katuba sa sogo, sa na sega ni qai dola tale. Ena gauna vata oqo, ra veiwekani, mai lomalagi, rogoca na ka e raica o Joni. Ena wase e 15 ni Vakatakila, tikina e 8. A sa sinai na valenilotu ena kubou mai na iukuuku ni Kalou, mai na nona kaukauwa tale ga. A sa sega na tamata sa curu rawa i valenilotu ena vakayacori mada e liu na mate ca e vitu sa taura ko iratou na agilosi. Rawa ni o raica vakatayaloyalo i ke, ra veiwekani. Baleta na mate ca oqo e soli mai ena valenilotu mai lomalagi. E solia mai e dua vei iratou na ka bula e va. Vei iratou na agilosi e vitu. Na cudru ni Kalou, koya na mate ca e vitu, koya na lutuki vuravura. E sega tale ni lako mai na dua na vanua, e lako sara ga mai na valenilotu mai lomalagi. Ena itikotiko tabu ni Kalou, ka ra tu kina o ratou na ka bula e va kei na qase e 24, ka ra cuva tu ena siga kei na bogi, era kaya tiko, e dodonu, e dodonu, e dodonu. Ni sa na kacabote mai na siga, sa kaya na Turaga, sa yaco i ke o vuravura. Kaya vei keda o Joni ena vola ni Vakatakila, e dua vei iratou na ka bula e va sa na qai delegate-taka na itavi oqo vei iratou na agilosi e vitu. E vakasamataka ra veiwekani, sa ratou siro mai ena valenilotu me ratou sa lako yani e vuravura. Kaya tiko na tikina oqo, me liu rawa mada na mate ca. Gauna sa lako mai kina na mate ca, e raica yani o Joni na valenisoro. Sa sega ni raica rawa. Sa kubou wale tu ga na loma ni valenisoro mai lomalagi. Na cava na kubou? Na kubou oqo na noda masu na tamata nikua. Ni da masu tiko ni veivutuni, e vaka tiko e dua na kubou e lako cake tiko ki na loma ni loqi tabu sara mai lomalagi. Ia na siga oya ra veiwekani, ni ratou sa kauta mai na mate ca e vitu o ratou na agilosi, na masu qai ra cabori tiko yani, sa lai wavivi tu ga na loma ni valenilotu, sa sega ni dua e rogoca. Qo na masu ni last minute. Qo na masu ni tamata vakadinadina, na tamata dau yaraneke, na tamata e kaya ni rawa ni qai last minute-taka nona veivutuni vua na Kalou. Ka ni rarawa na wekaqu, na yaloyalo ni last minute e vakaraitaka tiko vei keda na tikina oqo, qai o cawiritaka yani na masu, sa lai tavivi tu ga. Sa sega ni ciqomi. Sa rawa tale ga ni o raica na idabedabe vakaturaga nei koya na Lami, sa vaka sa qai vakamatei ena yasa ni matau nei Tamana, sa lala tale ga na idabedabe ya. Baleta ya ga na noda bete nikua. Koya e ciqoma kece tiko na masu. Ke yaco yani na masu na siga oya, kaya o Joni, sa sega ni qai raica rawa yani o koya na loqi tabu ni Kalou. Ia ra veiwekani, sa vagauna na ka kece ga. Dua na gauna oqo da tu mai dabe, da tu mai veivakamasuti, da veikerekerei tiko meda ciqoma na Turaga. Ia na gauna sa na lutuki vuravura kina na cudru ni Kalou na wekaqu, sa na sega tale ni dua na ka na yaco. Qo tale ga na gauna vakaraitaka vei keda na tikina e 2 na Vakatakila na wase 15. Ia kau a raica e dua na ka e vaka na wasa iloilo sa veiwaki vata kei na bukawaqa. Ia o ira era sa gumatua vua na manumanu kei na nona matakau kei na wiliwili yacana, era sa tu ena wasa iloilo, a ra sa taura na veiapi ni Kalou. Ni o raica na iyaloyalo oqo ra veiwekani, sa kau mai na mate ca e vitu i vuravura. Sa tarai vuravura na mate ca me vaka ga na waluvu ni veivakarusai ena siga nei Noa. Ena ivakataotioti ni gauna oqo, ena gauna ena yaco mai kina na mate ca e vuravura, talei ni da raica na nodra sa na maroroi tu na tamata ni Kalou. O ira era taura donu na itukutuku. O ira era kila na ka dina e dodonu mera cakava ni kacivaki na itukutuku. O ira era yalomalumalumu vua na Turaga, sorovaka na nodra bula ka ra kaya, Turaga, au sa veivutuni edai, ni taura noqu bula ni bera ni yaco mai na siga ca. Na siga oya na wekaqu, ke o iko digidigi donu edai, na veimaroroi ni Kalou e kaya vei keda na iVola Tabu, era na lai maroroi tu ena dua na, vaka tu e dua na wasa iloilo. Ena lutu mai na mate ca, ia sa na sega ni na takavi ira. Sa na veimaroroi na Turaga. Iratou gole tiko mai na matasere. Au via isureti tiko ena bogi edai. Sa na mai sogo na katuba ni nona loloma na Kalou. Na cava na nomu vakatulewa nikua? Ni o taura tiko na nomu ivola ni digidigi, decision card, tiko kina eso na taro. Au gadreva ga mo toqa. Na cava iko vakabauta ena itukutuku ena bogi vinaka edai? Na iyaloyalo ni nona loloma na Kalou se kaci tiko vakadomoilevu nikua. E se gadreva tiko na Turaga na tamata kece mera bula. E vinakata na Turaga o iko vata kei au me daru lai lewena na ikumukumu oya ka na veimaroroi kina na Kalou ena dua na wasawasa vaka na iloilo ena gauna ena lutuki vuravura kina na mate ca e vitu. Qo na gauna, ra veiwekani, e kaya o Taniela, ia na gauna oya ena qai tu cake o Maikeli na turaga levu, o koya na totaki ira na luvedra kai nomu. Ena qai yaco e dua na gauna rarawa sa sega sara e vaka kina mai na itekivu ni matanitu ka yacova na gauna oya. Ia na gauna oya era na vakabulai ga na kai nomu, o ira kece sa kune ni ra volai ena ivola. Au vakamamasu ena bogi nikua vei keda da vakarorogo tiko mai ena monalivaliva. Ena nona vosa vei iko na Kalou ena bogi edai. Kevaka o vinakata me maroroi nomu bula, kevaka o vinakata me volai na yacamu ena ivola ni bula, veivutuni rawa nikua ni se bera ni sogo na katuba ni loloma. Da rogoca na domo ni sere ena bogi edai. Wekaqu, ena bogi nikua, ni da sarava tiko vakayaloyalo na kena sogo na katuba ena siga nei Noa. Raica vakayalo na nomu bula kei na nomu matavuvale. Veitataunaki ena siga oya, turaga kei na marama. E a sasaga o Noa me vakabulai ira na wekana, qai sega ni rawa. Iko e dua, tabu yani na tama se na tina, mo tamata yaloqaqa edaidai. Ke na sega ni rawata o vuravura me ra ciqoma na yalomalumalumu na itukutuku ni veivakabulai, au gadrevi iko, au kerei iko, vakabula nomu matavuvale. Baleta na siga na tu cake kina na Turaga o Jisu, me sauma na noda ivalavala na tamata. Baleta ni sa sega ni cakava rawa na Kalou e dua na ka e veivutuni ni bulia na tamata. Sa nanuma ga o koya me sa vakarusa na vuravura. Oya vata na wekaqu, na mawe ni liga ena cakava na Kalou, ka da na sarava na tamata ena ivakataotioti ni gauna oqo, ni na dusi mai na Turaga me tukuna, sa rauta, sa yaco i ke. Sa sega ni qai rawa tale ni dua na tamata e cakava na veivutuni. Eda na qai caba masu vua na Kalou. Sa bera na wekaqu. Digitaka na bula edaidai. Maroroya na nomu vakabauta. Kerea na Turaga me na vakabulai iko. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na bogi vinaka edaidai, ni rawa ni voqa tale na nomuni vosa. Io Turaga, keimami vakavinavinaka ni keimami vakabauta tale ga ni tiko eso ena bogi nikua, so era vakarorogo tiko na Kalou, era sotava tu na dredre, era veilecayaki tu na Kalou ni sega ni dua na ka era kila se cava na ka mera cakava. Vinaka vakalevu na nomuni veivakararamataki edaidai, ni oni na tara dei na mata ni yalodra, ka vukei ira na Kalou ena nodra digidigi mera veivutuni, ni ciqoma na veiyalo na Kalou ena vakacaba masu ni veivutuni yani vei kemuni. Baleta keimami sega ni vinakata na Kalou me na qai lai vakaosota tu na neimami masu me vaka na kubou ena siga oya ena nomuni valenilotu mai lomalagi. Ni taura na neimami bula nikua, ka vukei keimami me keimami lotu sara vakayalo ka vakaidina. Oqo na neimami masu vei kemuni ga Jisu Karisito, na neimami Turaga, neimami Kalou, na neimami iVakabula. Amen. Amen. Au vakabauta ni da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni tukutuku eda sa mai rogoca vata ena bogi nikua. Da vakavinavinaka tiko vakalevu ni bula vinaka tiko na lumuti. E tomana tiko na veiqaravi vei keda ena bogi edai. Ka au gusuka tu tale tiko na dau ni veiqaravi meu vakavinavinakataki kemuni vakalevu na vulagi ni tiko ena bogi nikua. Sega ni guilecavi vei ira na wekada era sema tiko mai na livaliva se na ivatavata ni veiqaravi. Ka levu tiko na vakavinavinaka ena soli tiko na gauna meda mai tiko vata tale ena yakavi nikua, meda mai rogoca na vosa ni Kalou. Au veisureti tale tiko ga ena bogi ni mataka ena dua na iulutaga bibi e vakaiyalayala ga. Kua ni calata na kena qori veiwekani. Sema tale mai ena gauna vata ga oqo, ena vatavata ni veiqaravi vata ga oqo. Ni vakacegu vinaka, ni tei moce mada. Na vakalevu vei keda ga na tiko na valesoqo ni yakavi nikua. Ra vakarautaka tiko beka na tinada e dua na waikatakata lailai ena rumu ena yasana oqo. Sa kerei meda na oti ga oqo meda na gole yani. Vaka ni kutukutu tiko na draki. Da lai yadua mada ga na bilo waikatakata. Ni da se bera ni veigole kece. Ni mai tiko saka. Dua saka tiko na vosa ni vakavinavinaka, dau saka tiko e dalamuni. Lekaleka e